ke-20-nya di masjid berjamaah. Ini yang ramai jasilin daripada Allah, walaupun kerja dulu tapi bagus. Walhasil kembali kepada ujar guruku, ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanan. Apa yang dipandang kaum muslimun bagus, maka itu namanya bagus. Dan di sisi Allah pun hukumnya bagus juga. Karena pemikiran orang Islam itu ada hubungan dengan hati. Hati orang Islam itu dekat dengan Allah. Seakan-akan Allah itu memberi kabar bahwa perkara itu bagus. Karena ada di dalam pendapat orang Islam bakal jaga itu bagus. Wa idza kanat laisa fiha raddun lima mara, sekalipun ada ia tidak ada di dalamnya menolak bagi yang dahulu. Artinya kada menentang lawan dahulu. Cuma yang dahulu itu kan 8 di masjid, 12 di rumah menyambungi. Ini langsung sekali 20 di masjid. Emang kalau kita lampau ngalir ini 8 di masjid, boleh ke rumah merokok, kita goreng Melayu, pas kalau tersambungi lagi yang 12-nya. Cuma yang dijaga tarawih ini jangan sampai seperti ayam mematuk umpan. Tumaninahnya kada bujur, bacaan-bacaannya pun kada bujur, Fatihahnya ayatnya jangan. Kejadian hendak menghandapi sembahyang tarawih lawan hendak sikap nomor 1 tuntungnya, lalu membaca qul huwallahnya terpuntal-puntal, Fatihahnya terpuntal-puntal, tahiyatnya terpuntal-puntal, sampai orang sembahyangan itu kadang mendengar satu huruf daripada huruf yang wajib dibaca. Ingat, setiap huruf yang wajib dibaca seperti Allahu Akbar, Fatihah, tahiyat dan lainnya, wajib telinga kita mendengar bacaan kita itu. Apabila bacaan kita itu satu huruf kita kada mendengar, maka bacaan itu kada sah. Apabila kada diulangi, maka sembahyangnya pun kada sah. Kada sedikit bini-bini laki-laki nang kada mendengari bacaan muntungnya di waktu sembahyang. Itu supaya diperhatikan. Nang Tuhan katanya, apalagi kan anak kan nang hanya sekolah kelas 3 kelas 4 aja sambil nonton TV nah sudah. Kalau mendengar lalu bacaannya tuntung jawab 4 rakaat. Diperhatikan satu aja di rumah kita orang-orang kada wujud sembahyangnya, maka itu menutup rezeki naik ke rumah situ seharian itu. Kada ada amplop nang naik seharian itu di rumah kada ada. Kada ada baras setuntang-tuntang orang manjuri di rumah situ. Karena ada satu orang yang tidak benar salatnya. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Akan timbul satu pasukan manusia sesudah yang solehnya matian, mereka itu mensia-siakan sembahyang. Tafsirnya mensia-siakan, kada tahu disyarat di rukun, atau tahu juga tapi kada memakai.
Ini bilang rami banar sudah mungkar sumbahyang nang kada diperhatikan lagi banyak sudah ini. Apalagi yang sedang di perjalanan bermobil mendengar orang bang macam-macam langgar terus. Langgar ngarannya kan langgar aja, jadi kita langgar aja. Kalau pun mendak dulu sembahyang, kada. Apalagi begawi di dunia nih membangun rumah ke apa itu ini sembahyangnya kan aja pukul 2 malam mulai subuh, dhuhr, asar, maghrib, isya ngarannya sembahyang baanduk. Kalau di kampung ada nang kada sembahyang seikung aja, maka itu nang membawa bala bencana di kampung situ turun. Apalagi beberapa buah rumah nang kada sembahyang. Oleh sebab itu petunjuk Rasulullah dan Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Hai orang-orang yang beriman kepadaku, urus diri sendiri aja, jangan gaduhin yang lain lagi, karena nyawa sudah beberapa tahun menggaduh orang lain, sekalinya nyawa terfitnah. Itu pegangan kita di akhir zaman, mau urus diri sendiri aja. Di dalam hadis lagi, fa'alaika bi khassati nafsik wada'il awam. Urus diri nyawa aja, jangan mengurus masyarakat lagi. Habis. Banyak dudukan lawan kawal di mana kali mana kan batatawaan, bakesah dunia, baminuman, barokoan, setengah malam. Karena bagilir ini pulang, pelang ke rumah sini kayak itu pula. Akhirnya coba ya ke waktu itu dibawa baca Quran, mutalaah kitab, daripada ngomong. Berapa umur sudah? Mun sudah abahnya nangka itu, nangka anak cucunya. Apalagi babinian, katuju keluar rumah, baminyak harum. Setiap bini-bini keluar pada rumah berminyak harum. Setiap satu laki-laki mencium minyak harumnya sama dengan berzina sekali laki-laki itu. Apalagi di tangan laki-laki berminyak harum, berapa laki-lakinya mencium sama dengan berapa kali berzina. Ini iya juga di zaman kita sudah. Matinya peringatan bagi babinya, kada lagi diberi waktu untuk mengaji di sini hari Sabtu. Itu sebagai peringatan supaya memeriksa di mana kesalahanku. Lalakiannya pulang malam ke rumah sini, siang ke rumah sini, marotet gawian. Jadi ujar Tuhan, jangan bakar awalan lagi nyawa. Alaikum anfusakum, nyawa menyendiri aja sudah. Urus diri sendiri, jangan bakar awalan lagi. Fa'alaika bi khassati nafsik, urus dirinya. Wada'il awam, jangan mengurus orang lain lagi.
هذا آخر كلام الشافعي رضي الله عنه وهذا أيضا آخر كلام محي الدين النووي رحمة الله عليه في كتاب تهذيب الأسماء واللغات. Bermula yang di atas itu semuanya adalah akhir dari perkataan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu dan akhir daripada perkataan Imam Nawawi rahimahullah di dalam kitab Tahdzibil Asma wal Lughat. Faqad ittadhaha bihadza jami'ihi ta'rifu sunnah wal bid'ah wa ma yuhmadu min al bid'ah wa ma yudammu. Maka jelaslah kepada kita dengan perkataan yang di atas itu semuanya apa yang disebut sunnah, apa yang disebut bid'ah, apa yang dipuji dari segala bid'ah, yaitu yang wajib, sunnah, harus. Bid'ah yang pertama wajib seperti belajar ilmu nahu, ilmu alat. Wajib tiap satu kampung orang yang menguasai ilmu nahu. Kalau di kampung sakumpul kadada orang menguasai ilmu nahu, sakumpul ini badosa barataan. Lalu guru mengutus muridnya nyawa pindah ke sakumpul untuk mempertahankan akan nang fardu kifayah tadi. Hafal Al-Quran fardu kifayah, harus ada di sekumpul orang yang hafal Quran. Jadi guru mah ngirim nyawa pindah ke sana untuk mempertahankan, jangan ada lagi yang kada hafal di sana. Lamun ulama-ulama yang bisa omong, yang bisa merotet, Quran kada hafal, nahu kada bisa, sorot maginnya, balaghah kada tahu, mantik kada tahu, usul fikih, usul tafsir, usul hadis kada tahu. Belajar dulu, belajar dulu, jangan dibuang-buang waktu omong aja, ketawaan aja, beramian makanan dan sebagainya. Kasihan hidup. Nomor 2 bid'ah yang haram seperti Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Mujassimah dan lain-lain daripada itikat yang sesat yang mengatakan Nur Muhammad qadim, yang memadahkan apabila bapak kaya dinas ngarannya Allah, apabila kada pakaian dinas ngarannya Muhammad. Jadi Nabi Muhammad dipadahkannya Allah, Allah dipadahkannya Nabi Muhammad. Banyak benar ini sudah babinian lalakian dilajarinya leh guru-guru nang tegar masuk neraka itu. Maka limbahnya ada guru yang menyampaikan kitab yang sebenarnya, lalu aja digawinya, dikawalinya ewen. Nah, gawiakan wene guru itu supaya sakit parut, supaya kada kau bakamih, kada kau behera. Ngapa? Di sehernya, di pulungnya, di parang mayanya. Tuh dokter mencari penyakitnya kada ada. Kenapa lah orang penyakit kampung?
Urang kampung nang kada katuju nih, kuno mau upahakan lawan Dayak. Tapi Tuhan pegangan kita. Wa man asa'a fa'alaiha. Siapa berbuat jahat pasti akan dibulikakan Tuhan ke dirinya. Inya nang merasa kurang kena. Nang kena baik, inya pula menggantikan. Wa man asa'a fa'alaiha. Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid. Zaman sekarang limbah melihat orang bisi duit dihiri, mbah ada orang kawin baik rupa dihiri, limbah orang berdagang maju dihiri. Zaman ini sudah hendak jual nuruti seperti gawin itu ada bisi pengikut orang kada katuju. Kenapa jadi orang kada katuju? Kenapa lamun kada sesuai juga laku tingkah kada sesuai jadi orang kada katuju? Coba ya duduk di kamar aja, buka Quran, buka dalail, keluarkan tasbih, pakoleh jual rezeki. Akhirat karena ini kada tasbih dilapas, Quran dilapas, dalail dilapas, sod ke rumah awal di higa rumah, nah pegawian marotet. Ya kamu rotet biasa, ruginya biasa aja. Ini menyambati, ya kadang disambati orang biasa. Ini paguruan sorong yang disambati. Sudah mengaji lawan sidin kada, sudah membantu di rumah sidin kada, sudah memberi duit kada, mendoakan kada, maulah pulang akan unar lawan perguruan. Coba pikirkan, hendak ke mana kita nih, hendak ke mana? Oh aku aja hendak ke surga. Mana tanda surganya kan mana? Ada ke surat Tuhan menekannya masuk surga. Mati aja balong, apalagi masuk surga. Jadi saya menyaan belum tentu. Jangan hendak bersombong-sombong. Jelas dengan perkataan yang di atas apa arti sunnah, apa arti bid'ah, apa yang dipuji daripada bid'ah, apa yang dicela. Wa aqbahul bid'ah wa asna'uha ma yata'allaqu bil i'tiqadat bil i'tiqadiyah. Bermula yang paling jahat daripada segala bid'ah dan paling kada bagus, yaitu bid'ah yang berhubungan dengan i'tiqad hati, tauhid dan tasawuf. Wajah ini aku rancang mendengar sudah orang belang ke rumah mengesahkan tasawuf, masalah Nur Muhammad dan sebagainya, mengesahkan sifat tujuh ini samunyaannya itu sesat. Berapa puluh tahun menghadapi yang kakak itu. Di bawahnya ke sebelah kiri itikat, nang diunting tu jagal, hendak baca jagawan nang dipakai sifat tujuh, hendak baca jagawan nang dipakai Nur Muhammad. Orang mengaji sifat tujuh gasan takwa kepada Allah, mengaji Nur Muhammad gasan mencintai Rasulullah. Ini tersalah memakainya.
Jadi sekarang aku dulak sudah bakakawanan. Matinya aku nangkat 3 kali baucapnya. Tolong jai ini jangan dielangi lagi. Muyak sudah. Nitu juga mbak belang, mbak tertawaan, bapak pemberan, kadang-kadang nyambat diurang, mana pinggang sakit, lamun inya juga harus sakitan pinggang, nang sudah cuci darah 3 kali seminggu kayak apa? La siyama ma yakunu bihaqqillah ta'ala wa asma'ih wa sifatih. Apalagi i'tiqad yang berhubungan pada zat Allah. Nang bunyi zatul bahar itu ini macam-macam bubuhannya itu bina nahap-nahap. Tapi baca Fatihah luput. Bininya pakai mapa. Kada kakaruan juga anak buahnya pak magin kada kakaruan nang abah maka bunyi zatul bahar bunyi harap bana sifat 20 atau membicarakan masalah asma Allah ya Ar-Rahman ya Ar-Rahim. Kalau berbicaranya menarik banget gawinya kayak apa. Ada lagi membicarakan sifat Allah. Sekalinya sifat Allah dipakainya Allah basar undak ada. Jadi nang melihat ini nah Allah apa Tuhan melihat lawan mata. Nangaran awam ini orang hanya belajar inggihan loba pembelajaran alam nang awam unda sudah terdapatkan Allah Ta'ala sekalinya ada di awam unda. Ayo lihati tablik wayah ini khutbah wayah ini adakah isinya yang menyatakan nang ini nang bujur ini nang bujur nang kebanyakannya khutbah lawan tablik isinya bakesah malulu nang mendangarinya waktu tablik bini-bini laki-laki sambil bab pacaran. فإن بعضه والعياذ بالله مما يقول به معتقده. Karena jasidin akibatnya apabila membicarakan bid'ah di dalam zat Allah asma dan sifatnya artinya sifat 20 terpakai nang bid'ah jadi kafir. Lamun kada sembahyang masuk neraka satu umat lalu dimasukkan ke surga. Lamun itikadnya kebatinannya tauhidnya tasawufnya sesat balawasan dalam neraka jahanam. Enggak dipelihara anak bini dipelihara jangan sampai keumpat nang sesat. كما فصلوا ذلك ونصوا عليه في بعض فرق المبتدئة. Sebagaimana ulama kita sudah mentafsirkan yang demikian dan menyatakan dalilnya. Qala Anas bin Malik radhiyallahu anhu iyyakum wal bid'ah qila ya Aba Abdillah وما البدع قال أهل البدع يتكلمون في أسماء الله وصفاته وكلامه وعلمه وقدرته لا يسكتون عما سكت عنه الصحابة فتابعونهم بسند انتهى. Ujar Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hai kawan-kawanku, jauhi diri kamu daripada bid'ah.
Orang bertanya, "Hai abahnya Abdullah, apa arti bid'ah?" Bid'ah itu urangnya katuju membicarakan segala nama Allah, Rahman, Rahim. Katuju benar membicarakan nama Allah. Katujuh membicarakan sifat Allah dan kalamnya, ilmunya, kodratnya. Kada kawa diam siang malam itu, jangan dipandang. Padahal sahabat kadang itu, sahabat tabi'in yang penting suruh Allah digawe wajib dan sunat, nah haram dan makruh digawe itu yang penting. Kalau saya mikir memandirakan orangnya. Mulai maghrib sampai subuh bicarakan sifat 20 aja. Gawinya mana, baca Qurannya mana, sembahyang sunatnya mana, mutalaah kitab mana. Jadi kan tapi kau bakawanan lagi zaman sekarang lah. Walidha i'tana a'immatul Islam biraddi syubhi al-bid'ah bil qawl wa fi'li. Karena itulah segala pengikut-pengikut Islam mereka itu menentang dengan keras segala ahli bid'ah itu. Ada yang menentang dengan perkataan, ada yang menentang dengan perbuatan. Walaupun mereka itu waktu menentang dimatii oleh bubuhan bid'ah. Nyamannya kada kau menampar, diundangnya suruhnya racun, lamun tidak dikerubutinya, dipukulinya, amun tidak diseret ke penjara, lamun tidak diupahakannya lawan Dayak. Wasannahu fi dzalika tasanifa mukhtasaratul usul. Dan mereka itu selalu mengarang kitab yang ahli sunnah wal jamaah, baik kitab halus maupun kitab gana. Nah inilah peninggalannya. Tapi kitab yang ini dipadahakannya, kitab itu kulit nang diundan ini isi kayak itu pulangnya mempengaruhi orang masyarakat. Berhati-hati benar kita. Guru-guru kita sudah matian, nang masih ada sepanggal dua panggal garing, setengah mati juga ngarannya tetapi kawa juga lagi. Hanya bid'ahnya saling banyakkan waya ini. Kita memilih mana bid'ah, mana kada tahu. Jadi jangan memikirkan duit saja, bercari wah ini kan lebih oleh agama yang rusak ini yang penting. Dimapa jangan sampai umpat-umpat. Sekolahan aja dah. Anak kita yang dilajari sekolahan itu pertama mengenal Allah, wujud dan bapak itu. Ini anak kita disekolahkan. Apabila sekolah di situ bernyanyi, menggambar, ampihan sudah tarik, jangan sekolah situ lagi. Sekolah wujud dan bapak dirobah. Kasihan. Mana sudah kita kada tentu masuk surga, anak pulang kayak ini pendidikannya. Wadakaru anak yang dari fardhu kifayah wa amal Muhammad. Dan mereka itu menyatakan bahwa mengarang kitab ini menyatakan ini ahli sunnah, yang lainnya bid'ah, hukumnya fardhu kifayah dan hukumnya lebih penting yang ini daripada mengurus penyakit. Kalau sudah orang yang bujur-bujur itu, walaupun ia sakit di kebelakangan dulu, tugas yang penting dulu. Padahal kalau pendapat dokter, jangan menyaring bersuara, jangan lawas duduk. Tapi karena Tuhan menyuruh fardhu kifayah,
maaf aja dok kena aja istirahat untung. Ini suruhan Allah, lain suruhan ikan. Mendokter menyuruh istirahat kata. Qala Syekhul Islam Ibnu Hajar Al-Haytami fi Syarh Al-Minhaj wa min furud al-kifayat iqamatu wa hillu al-mushkilat ad-din ay syari'ati usulha wa furu'iha litandafi'a syubhatu wa taswal i'tiqadatu an tamwihat al-mubtadi'in wa mu'bidat al-mulhidin. Ujar Syekhul Islam Ibnu Hajar Haytami di dalam Syarah Minhaj, setengah daripada yang fardu kifayah yaitu menegakkan dan menyatakan segala yang muskil pada agama yakni syariat, baik usul maupun furu', supaya hilang segala kesamaran dan bersih i'tiqad yang ahli sunnah daripada campuran-campuran orang-orang yang ahli bid'ah dan orang-orang yang merusak agama. Bisi bini, bisi anak, kada dikirimi ongkos, jagal makan, minum, bayar listrik dan sebagainya. Nang abahnya umpat rombongan, sumbahyang berjamaah, guring di masjid, tulakan ke sana, guringan di masjid, sumbahyang berjamaah. Anak bini kada digaduhi di rumah. Matinya pang Islam tabagi 73, 1 nang surga, 72 nang neraka. Ada Islam ini, ada Islam ini, bunyi Islam semuanya. ولا يحصل كمال ذلك إلا باتفاق عقائد علم الكلام المنبه عن الحكميات والإلهيات. Dan kada bisa hasil kesempurnaan yang demikian kecuali ujasirin dengan ittifaq segala kaidah-kaidah ilmu tauhid yang menyatakan atas hukmiyat dan ilahiyat. Secara hukum maka ini seperti ketuhanan maka ini artinya orangnya nang menyusun kitab itu mahajatakan orangnya nang komplit ilmu itu nang mengarang lamun nang menulis di bukunya huruf Latin pula, sorof kada tahu, nahu kada tahu, tafsir kada tahu, ada usaha kalau merasa cucuk aja. Ini kan apa tujuan kita nih? Busiah ya salah itu aja. Maka anak bisik kayak yang berdua ini nah Muhammad Amin dan Habib. Apa cagarnya kena atasnya itunya. Lamun mau ini lagi Game Boy. Nah Game Boy ini kalau ada nama Mambari, jadinya asikon Game Boy aja. Nah kalau kita baca Quran lagi, nang Mambari itu nang ngarannya merusak anak buah orang. Di mapainya anak menulis PR lamun nang Game Boy itu dibari main itu bener jadi terbalik nang abah menangis 20 tahun hanya bisi anak dibari 2 ikumannya. Sekalinya anak dipimpin kayak ini orang lain dari sorong nang ampun anak memimpinnya Game Boy dan sebagainya, pamainan ditukarakan macam-macam pada asal pamainan ini padahal kada inya ampun anak mun anak membari anak kurang Game Boy macam-macam bapak calon abahnya dulu lu nak membari anak Game Boy apa hamputakan itu
bisa merusak anak orang lainnya. Pada gampangan anak menjaga anak supaya berilmu, apalagi sampai menjadi orang yang abid, apalagi menjadi orang yang saleh, apalagi menjadi tetel yang arif billah, apalagi yang waliullah. Pada gampang, usaha ikhtiarnya ada. ومن ثم قال الإمام لو بقي الناس على ما كانوا عليه من صفوة الإسلام lama أوجبنا التشاغل به. Jikalau manusia tetap memegang nang bagus saja, kami kan hendak mengarang kitab lagi. Cuma karena manusia sila katuju lawan nang kada bagus, nah terpaksa kami memadahkan nang bagus nang ini ditulis. وربما نهينا عنه أي كما جاء عن الأئمة كالشافعي بل جعله أقبح مما عدا الشرك. Kadang-kadang ditegaskan seperti Imam Syafi'i. Fa'ammal an wa qaddaratil bid'ah fala sabila tarkiha. Zaman wayah ini bid'ah sudah mengelilingi rumah kita, maka kada boleh tidak, wajib kita mempertahankannya. TV siaran TV ini apa? Orang pemburu hantu, orang menangkap hantu, manusia mati jadi hantu. Ya, nang kedua orang penyanyi, bini-bini laki-laki penyanyi, pakaiannya ya pada orang mati ranjang, rupanya susah mana kalau nang penyanyi itu, apa kata kawal lagi menutup aurat, saban malam lalu, sudahnya itu nang pelan apa-apa itu nang termos, siang malam lalu, termos. Ya kemos, ya terkemos. Nah apa adanya kemana dustanya itu? Kucing. Jadi sesuatu yang mengaras akan hati, yang mengajung akan hati adalah nakaka itu yang dilihat, yang didengar. Macam apa orang bisi anak ini? Apalagi anak 10 bisi. Nang sikung di situ, nang sikung di sini, nang sikung di sini. Macam apa nak memadahi lamun jauh?